Guys, tahu gak? Ternyata telur itu hanya bisa disimpan kurang dari 1 bulan saja loh. Wah, kenapa bisa begitu? Kualitas telur yang baik sangat dipengaruhi oleh cara penyimpanannya. Telur yang baik dapat dilihat dari kondisi cangkang, kondisi putih telur, kondisi kuning telur, dan baunya. Apabila telur memiliki kualitas yang rendah, ini dapat meningkatkan cemaran mikroba yang melebihi batas sehingga berbahaya bagi kesehatan. Telur memiliki umur simpan yang singkat, yaitu sekitar 7-14 hari pada suhu normal, dan pada kulkas dapat bertahan hingga 21 hari saja loh. Gimana? Paham kan? Mantap!